Marupa waranugraha sané luih, biséka sané katurang olih para krama ring wewidangan Mengwi, pamekasnyané pisan olih krama Désa Munggu ring Ida I Gusti Agung Madé Munggu. Riantukan pikolih Idané mawali mecikang jagaté ring Mangupura. Sapamadegan Ida I Gusti Madé Munggu, sané ketah mabiséka I Gusti Agung Madé Alangkajeng, jagaté mawali becik tur landuh, mawastu Ida kasinangga Manik Jiwa. Manik punika mateges mutiara sané luih, jiwa mateges kauripan. Taler sapamadegan Ida nénten lempas ring gegelaran Asta Brata, inggih punika Bayu Brata. Bebratan bayu punika sakadi anginé, prasida ngawitis rikalané ngasirsir, taler baret ngalinus rikala mujahang sané kaon. Bebratané puniki sané manggehang Ida rikala nabdab jagat, tegas, lan mawibawa. Sapamadegan Idané I Gusti Agung Madé Munggu ring Mangupura, prasida Ida nitenin ring widang palemahan, pawongan, lan parahyangan. Wastu jagaté gemah ripah loh jinawi, sané ngawinang bangga krama Munggu lan Mengwi, turmaning Ida kasinangga Bayu Pramananing jagat sané ketah kabaos Manik Jiwa. Mawiwit saking critané puniki, Sang Amangun Langu mautsaha nyinahang solah ambek keras, tegas, nayuhin, tur kajangkepin antuk kawibawan, katuruhang ring sesolahan tari kreasi kekebiaran sané kajangkepin tabuh gong kebyar, kaadungang ring tari kekebiaran sané mamurda Manik Jiwa. Paniten solah, Putu Anggradana Suka lan I Gedé Parwata. Paniten tabuh, I Ketut Gedé Rudita. Panuntun pangabih, I Nyoman Sudiartana. Étang cerita, I Nyoman Wija Widastra, Wijil Akah Canging. Inggih Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, ngiring saksiang tari kreasi kekebiaran Manik Jiwa olih Duta Kabupaten Badung.